Oˇ ma yehˬ hkawˇ dawˬ ve awˬ caˇ yehˬ hkawˇ dawˬ ve jawˇ tu duˇ yehˬ le. Chi hk'e te duˇ peˬ shiˍ mawˇ tawˇ hawˉ kiˬ peˬ yehˬ hkawˇ dawˬ a meh te yuˬ laˬ heˆ ve, chiˇ kiˬ leh shiˍ mawˇ hawˉ kiˬ leh tiˍ tuˬ sheˍ te. Ngawˬ teˇ hkawˇ nehˬ duˇ g'aꞈ ve la. Yehˬ shawˍ shaˉ leh yehˬ huˍ te chehˇ ve, caˇ yehˬ shawˍ shaˉ law. Hk'e chaw yehˬ hkawˇ dawˬ nehˬ jawˇ leh awˬ caˇ yehˬ te ngawˬ te. Ngawˬ chaw, oˇ ve yehˬ hkawˇ dawˬ duˇ yehˬ ce, yehˬ hkawˇ dawˬ kiˬ duˇ. Uˉ lo ngawˬ shawˉ taˇ jawˇ ve peuˬ ve taiˉ la. Chaw kiˇ hpawˇ naˉ ve te chaw chi ve meuˇ chi ve shaˉ hk'a shiˍ miˇ behˬ yaˇ peuˬ te la, chi ve ca k'aw lawˇ htawˇ uˉ lo jawˇ peuˬ leh, chaw teˇ hkawˇ duˇ g'a heh oˬ ve shehˉ hk'aw hteˇ maˇ g'a duˇ heˆ. Chaw hawˉ chaw awˬ hk'aw duˇ la te leh, chaw hawˉ chi g'a dawˇ heˆ awˬ shehˉ mehˆ, shehˉ mehˆ hpaˇ ve yehˬ hkawˇ dawˬ nehˬ yuˬ peuˬ heˆ yaˇ. Maw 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 te la yehˬ hkawˇ dawˬ, awˬ leh yuˬ peuˬ hk'e te na, awˬ hk'aw duˇ chehˇ. A mawˬ a k'aw yuˬ la heˆ. Suhˍ ma hiˍ maˇ nehˬ, a k'aw yuˬ leh oˇ kuˉ kuˉ a leh maˇ behˬ la, kuˉ htaˇ te behˬ te la. A mawˬ teˇ pawˆ a meh teˇ pawˆ a, awˬ te caˇ kiˇ te te maˇ g'a chaw yehˬ hkawˇ dawˬ. Awˬ leh yuˬ, hk'e te shuˍ caˉ le, awˬ leh shawˍ paˉ heh ngaw cuˬ awˬ te caˇ chi hk'e te, g'aˇ geh jehˇ k'awꞈ hu te te maˇ. Shawˍ hpawˇ geh g'aw nuˇ hpawˇ piˍ g'uˇ suhˍ leh shawˍ paˉ hk'a chehˇ mehˍ. Hk'e te a ceh vaiˇ chaw te yaˇ leh te. Chaw chaw paˆ piˍ g'uˇ maˇ laˬ jaˇ chaw, vaˇ hpiˇ te ca te taˇ tuˬ mehˍ. Hk'e te chaw hk'e paˉ hk'a ve la hk'e, maˇ k'awꞈ hu te chaw shawˍ paˉ ve. Chaw naˉ taˇ ve a miˬ shawˉ ceh kawˆ ka maˇ yehˬ. Naˉ shawˉ ceh kawˆ ka maˇ na. Naˉ shaˉ hk'a shiˍ liˇ ngaw na shawˍ shaˍ chaw naˉ chaw naˉ te naˉ shawˉ ceh kawˆ ka yaˇ. Hk'e te mehˍ chaw hpawˇ ve kuˇ tuˬ kuˇ taˇ teˇ hpaˍ piˍ g'uˇ suhˍ leh hk'a maˇ hk'e le, a maˇ hu te yaˇ mawˬ na oˬ. Na lo ve shiˍ mawˇ hkawˇ dawˬ yuˬ la heˆ ve duˇ kiˬ te caˇ leh na oˬ te caˇ leh tehꞈ. Chi hk'e suh te ca te taˇ tuˬ mehˍ ceh, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ nawˬ ve teˇ pawˆ hu te cawˇ ve. Yehˬ hkawˇ dawˬ chi tcuh chehˇ mehˍ, awˇ mehˆ ve yehˬ hkawˇ dawˬ, awˇ mehˆ ve, a ma shaw duˇ hkawꞈ peꞈ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ca kuˇ ve leh g'a g'a chiˇ kehˬ ve laˇ. Awˬ shaˍ pehˇ yaˇ nehˬ le. Shaˍ miˇ pehˇ yuˬ te a pehˇ geh jaˇ mehˍ, a pehˇ yuˬ kuˬ na daˇ hk'e taˇ ngaw mehˍ. Kehˉ hk'a peꞈ k'aw la geh k'aw la geh la, a miˬ awˬ yaˇ mehˉ te maˇ geh. Chi ve shawˍ hpaˇ chi baˬ heˆ la teˇ g'aˇ ve, miˬ duˇ la maˬ. Chaw duˇ tuˬ yaˇ chaw vaˇ shehˍ tcuhˉ, chaw duˇ, oˇ lo liˇ oˇ lo liˇ duˇ tuˬ yaˇ, chaw duˇ, chaw duˇ tuˬ yaˇ, maˇ duˇ tuˬ tehˉ laˬ heˆ. Chi caˉ hkeh yehˬ tehˉ heˆ. Uˬ tcuhˉ laˬ hawˬ le uˬ duˇ tuˬ yaˇ. Naˬ ve maˇ k'aw la maˇ ngaw naˬ, shehˉ mehˍ hpaˇ leh tehꞈ. Hk'e le, chaw hk'a pehˇ maˇ te mehˉ te caˇ g'a haiˬ. Hk'e taw taˍ laˬ ngaw shaˍ. Teˇ nyi hk'aw dawˬ chi kiˬ sheh ce. Chaw hawˉ chi kiˬ te ve chaw, chi ve te hk'aw dawˬ chi sheh ve. Ngaˬ ma liˇ teˇ hkuꞈ. Ngaˬ ma liˇ teˇ, ngaˬ tuˬ liˇ teˇ la. Chaw hawˉ chi kiˬ tuˬ te heˆ. Shehˆ taˇ ve teˇ pawˆ lehˬ. Maˇ hawˉ maˇ kiˬ te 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 maˇ hawˉ lehˬ, chi kiˬ g'a ve, mvuhˇ nyi chi kiˬ g'a, chi teˇ chi kiˬ heˆ lehˬ, chi teˇ chi kiˬ peuˬ, maˇ ve teˇ hkuˇ chi kiˬ peuˬ. Ngaˬ taˇ neˇ tawꞈ la. Teˇ hkuˇ yehˬ te te ce. Hkawˇ dawˬ dawˇ hteˇ. Teˇ hkawˇ yehˬ te tuˬ yehˬ hkawˇ dawˬ naˍ dawˇ hteˇ. Nawˬ maˇ tawˉ hk'a te ve. Teˇ pehꞈ yehˬ hkawˇ dawˬ chi kiˬ nawˬ teˇ pehꞈ ci shiˍ awˬ shaˍ htaˇ hpehꞈ la. K'awꞈ caˇ ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ shawˍ yehˬ hkawˇ dawˬ chi sheˆ. Yaꞈ shawˍ yehˬ hkawˇ dawˬ chi sheˆ k'awꞈ caˇ ve mehˍ. Uˉ ve taˇ la ma htoꞈ caˇ. Awˬ hkehˉ laˬ.